Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян ҫынсене харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе йышӑнчӗ. Тӗлпулу Пӗрлехи Раҫҫей партин регионти уйрӑмӗнче иртрӗ. Тахҫанах хускатнӑ ыйтусене хурав тупайман ҫынсем республика Пуҫлӑхӗпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса канашларӗҫ. Тӗп хулари чӑрмавсемпе районсенчи лару-тӑрӑва кулленех курса тӑракансем ҫине-ҫине ыйту пачӗҫ. Шупашкарти Татьяна Фоминана хӑй пурӑнакан нумай хутлӑ ҫуртра лифт ӗҫлеменни пӑшӑрхантарать. Шӑпӑрлансене 3 ҫула ҫитичченех ача пахчине вырнаҫтарма майсем тума пултаратпӑр пулсан лифта та кӑҫалхи виҫҫӗмӗш квартал валли тума вӑй ҫитеретпӗрех, шантарчӗ Михаил Игнатьев. Шупашкарти пӗрремӗш ятарлӑ шкул ҫумӗнче ҫуран утмалли каҫӑ ҫукки те чӑрмав кӳрет иккен. Ансӑр ҫул ҫинче машинӑсем иртсе каясса кӗтсе тӑракансен хӗлле пулсан кӗртӗшнӗ, кӗркунне, ҫуркунне вара лачакана кӗрсе тӑма тивет. Чӑн малтанах кунта вӗренекен сусӑр ачасен. Етӗрнесен ҫурт-йӗр таврашне газ кӗртме май ҫукки нуша кӑтартать. Халӑха пайласа панӑ 76 ҫӗр лаптӑкӗнчен 25-шӗ нумай ачаллӑ ҫемьесен харпӑрлӑхне куҫнӑ пулсан та. Тата ӗмӗрхи ыйту ҫул ҫукки. Вӑрмар районӗнчен ҫитнӗ Владимир Жирнов хӑй ял-йышне хута кӗрсе сӑмах илчӗ. Тӗл пулура хускатнӑ ыйтусене ырана хӑварма юраманни куҫ кӗрет. Кӑна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ лайӑх ӑнланчӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Ольга Пырочкина, Сергей Адушкин.